HP-nya mana? Pak Komik. HP-nya mana, Komik? Saya ini temennya. Enggak, ngomong-ngomong Om Komik. Tamu kuasa di sini ya. Eh, dia bosnya dia, kamu kan dari bajunya udah ketahuan. Ya udah. Babysitter aja pakai ginian. Babysitter. Dia nggak tahu. Security. Security. Tahu nggak security? Gue yang ngomong aja pusing. Lo ngapain dibawa-bawa? Kalau tidurnya miring, Kalau aku kan tidurnya miring. Terus gimana? Berarti kasurnya kecil kali. Kamu minta yang gedein dong sama Mas Yono. Kok ngomong-ngomong kecil di depan aku? Udah tahu aku nggak suka. Ini kan segini, kalau kamu tidurnya miringnya berarti kasurnya Udah segini. tahu peraturannya Lulu. Kalau ada Lulu nggak Sana, boleh sana, ngomong sana. kecil, kontes kate. Kamu mau Pendek. mau ke Kate, Beijing pendek. aja. Jangan diulang dong, Pak Ijon. Pak Ijon. Apa? Pak Ijon. Ini namanya Jojon. Mendingan Ijon daripada Ijuk. Namanya Jojon. Nama aslinya siapa? Marjono. Siapa? Lu kenapa sih malah dia? Sorry Non, terlambat es krimnya. Terlambat. Tidak pernah Es ada krim, kan? kata-kata terlambat. Mata kamu pada hijau tuh. Iya, mata Terus kena aku. cincau ya? Mata belum mata tuh. Aku sudah berubah. Aku sudah tidak suka es krim. Kenapa? Karena udah kebanyakan. Aku makan es krim terus Bosen? di sana. Iya. Ah, jadi bakal Inul aja. Ya, lu nggak pantas makan es krim. Nah, tuh. Ah, bilang aja ngiri. Enggak, Mau enggak. kan? Mau kan? Jauh mengiri. Apaan? Mendingan makan centong ketahuan. Itu baru centong. pantas. Mau kan? Mau. Ini kan sama aja ada celokannya gitu. Iya, mau tapi mau kan? Enak aja. Eh, lo kamu kapan balik lagi ke sana? Aku balik lagi 2 minggu. 2 minggu dari hari kapan? Dari sekarang. Emang mau dari kapan? Terus langsung ke Beijing. Dapat beasiswa, Om. Oh. Jadi aku sekolah di Beijing. Dapat beasiswa. Beasiswa bukan beasiswa. Bea. B B ayah. Bea bukan Bea. BH. Bea. Bea. Ya. Kupingnya ngayap. Kuping ngayap. Emang kuping saya anak tetangga apa? Saya yang jauh aja denger. Apaan? Ya gitu tadi. Eh, Apaan? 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 Ih, maksa gitu ngomongnya. Ya apaan? Ya, jadi urusan segitu aja juga. Ya bukan soal jadi urusan. Ya apa sih lu? Tahu apa enggak? Lu pada ngomong aja pada Berasa pusing. koplok nih, koplok. Iya koplok. Enak kalian. Oh, gua tendang lu, gua koplok-koplok. Enak juga ya ngeledek orang tua tapi diganti aja gitu kan, biasanya pakai G, ini pakai K, jadi pakai B aja, blokok. Apaan sih Kan blok? dia bilang koplok. Koplok. Kalau pakai G kan kasar, goblok. Nah, Ah. Eh, maksudnya yang enak kan globok Beo. gitu, globok. Iya. Lu Beo. globok. Terus dari Beijing apa mampir dulu apa langsung? Pokoknya aku dari Beijing terus nanti mau mampir dulu ke Malaysia karena Malaysia? mau pamit sama Daddy sama Lily gitu. Itu namanya bukan pamit. Kalau pamit tuh dari rumah. Jadi apa dong? Bumit mungkin istrinya pamit. Ditumit. Kok gitu sih? Aku belum lama di Cina tapi kok pulang udah nggak ngerti bahasanya. Itu dia. Tuh. Kamu terlalu besar menganalisa soal kebudayaan Cina. Jadi balik lagi ke sini tidak lagi mengenal kebudayaan sini. Ngerti? Kak, Gak ngerti? saya tersinggung. Kenapa ngomong besar di depan saya? Nah lu, nah lu. Kamu mungkin terlalu Ada sedang. Pak Jojon terhina dong. Mana? Baju terhina kak? Baju terhina kak? Pak, Ya. Di sini mukanya. Iya. Orang juga kita nggak ada yang gitu-gitu deh. Ini gara-garanya ini ketemu muka. Beasiswa siapa yang bayarin itu? Beasiswa itu tergantung, bisa organisasi, bisa perorangan, bisa pemerintah gitu. Berarti yang punya duit dong ya? Heeh. Iya. Ya iya kan bayarin. Ya, makanya. Bayarin orang pakai duit. Iya gitu. Kenapa sih kok jadi Marah lagi. marah-marah? Orang beasiswa siapa katanya? Kak. Ya berarti ada yang bayarin ya benar. Iya yang punya Aku duit. jauh-jauh aja deh. Sini sini, duduk sini. Kaki dulu. Sini. Silakan Pak Ijan. Kamu mau mendapatkan beasiswa pendidikan? Bea, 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 Bea. Bea, Bea, ya, Beo. Saya ngomong apa? beasiswa. Oh ngomong Beo nih, Bea. Beo. Bea. Kan udah nggak Iya, bisa, Bea. udah nggak nyadar ngomong udah jorok. Beasiswa. Iya. Iya bea. Lu ada orangnya. Ya beasiswa. Kamu mau? Siapa? Kamu. Mau nggak? Mau nggak dapet beasiswa? Bebe, Yaya, Sisi, Wawa. Apaan tuh? Beasiswa. Kamu turun ini orang tua. Tahu nih. Gua diremehin amat sih. Kalau diremehin gitu gak boleh sama orang-orang yang setua-tua gini. Maksudnya? Orang tua maksudnya. Orang-orang tua-tua, emang tua-tua aja. Nggak usah pakai orang-orang. Emang gua kelapa apa ditua-tuain? Sembarangan aja. Gua kan udah tua. Ya elah ngomong tua aja lah nggak bener. Kembali ke masalah. Beasiswa. Nah, Ah, tuh, Beasiswa. beasiswa. Dia kira-kira beasiswa. dia cocok sekolah apa? Hah? Inul. Sekolah apa ya? Dia Kecantikan. Eh. Kecantikan terlalu. Nah, bisa dilihat kan? Lu gak usah sekolah deh. Ngapain? Dikepung hansip aja deh. Pokoknya kalau kamu ke sana, saya ikut. Loh, Kemana? Ke Beijing. Beijing. oh, Ngapain? ikutin Om Komeng? aku. Iya. Ke Beijing nganterin. Ingat ke Beijing sono pergi. Nganterin Bener, ke depannya ke Beijing. Tapi nanti nggak ada yang jagain. Kan ada Inul sama Pak Jojon. Ya? Apanya? Jagain rumah. Lu mah jagain kandang Blacky aja. Oh, lu yang digigit. Ya udah. Udah Om. Kamu katanya mau pergi. Iya, daripada Om nganterin aku ke Beijing jauh, mendingan Om deh ini kita jalan-jalan belanja dulu. Kemana? Belanja. Oh ya udah, saya nggak jadi ke Beijing, ke Glodok juga sama aja. Ya, ayo, ayo. Kalau udah pada jalan aja gitu deh. Paling pulang gua sore. Kelakuan lu tinggalan sendirian. Ya. Manis nggak sih nih? Manis juga. Yang enak sih. Kalau Waalaikumsalam. Pak Ijon kok sendiri? Udah pulang nih. Yang lainnya kemana? Siapa? Temen ngelawaknya itu loh. Mau ngelawak yang mana sih? Yang itu, yang rambutnya gonjes. Gonjes kayak kereta jas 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 gitu. Yang rambutnya gonjes itu loh. Oh, Gondrong ngejes. Iya. Pak Komeng. Iya. Pak Le kemana Pak Le? Iya lagi nganterin dulu dia. Ngapain? Oh, Ya katanya mau itu, mau belanja bakal ke Beijing. Belanja bekal. Kenapa nggak minta dibikinin Inun aja bekalnya? iya. Loh, kok? Bikinin apaan? Eh, Pak Ijon, kok cuma Didi doang dibikinin minum, Lala mana? Oh iya belum, sorry ya. Kirain. Pak Ijon, sejak kapan Didi suka minum kopi? Pak Ijon, Enggak, itu tadinya bakal saya datang. Iya. Pak Ijon, nggak salah kalau lu belanja. Padahal kan kalau belanja di sini made in Cina semua, kenapa nggak di sono aja belanjanya? Di mana? Di sono, Beijing. Di Beijing sono. Iya. Ya kan kopinya nggak tahu kopi Beijing kayak apaan. Pak Ijon, ini bukan berbicara masalah kopi-kopian. Tapi kenapa? Coba tanya lagi. Kenapa kalau lu belanja? Iya. Padahal di sini barang-barangnya made in Cina. Iya. Di situ juga ada yang Arab juga ada. Hah? Emang Pak Ijon punya toko? Ini mana yang punya? Waalaikumsalam. Waduh, di sini lagi nggak terima kreditan nih. Iya. Mana ada tukang kredit keren-keren cantik-cantik gini? Ya namanya zaman sekarang mau kredit mau keren-keren nggak apa-apa orang namanya. Mbak, mbak, mas, mas ini siapa ya? Apa betul di sini kandangnya Pak Komeng? Kandangnya Rumah. rumah dong gitu. Kalau kandang kan ini sapi-sapinya semua. Iya. Pak Komengnya mana? Pak Komeng. Komengnya mana Pak? Saya ini temennya. Enggak ngomong-ngomong tamu kuasa di sini ya. Dia bosnya dia, kamu kan dari bajunya udah ketahuan. Ya udah. Babysitter aja pakai ginian. Babysitter. Dia nggak tahu. Security. Security. Tahu nggak security? Gue yang ngomong aja Lo pusing. ngapain dibawa-bawa? Ngapain Dia yang nyangkutin Ini begini. siapa? Mbak, mbak ini siapa? Numpang duduk Kita ya, capek. ini saya satu grup sama Komeng. Om Komeng tuh nggak punya grup. Om Komeng itu sendiri kalau ngelawak. Iya, lagian juga mau ikut-ikut aja. Ya, Ya, saya tahu. Ini saya sahabatnya Om. Sahabatnya. Kalau memang benar sahabatnya, Tuh. tahu nggak? Setiap pagi Om Komen baru bangun ngapain? Ya. Ayo. Enggak Om Komen, enggak si Nasir, namanya bangun tidur itu melek. Abis Nih. melek ngapain? Komeng itu kalau bangun tidur dia ngopi. Ngopi terus ngelamun, nggak lama tidur lagi. Salah. Yang benar? Komeng bangun tidur. Apa? Ngapain? Ya sudah Ngapain? lama. Ngapain? Nggak tahu Komeng bangun tidur. Ya ngapain? Ya udah terus kalau abis tidur lagi terus ngapain? Main burung. Tuh. Ya kan? Bener Kok kan? tahu? Emang Bang udah pernah ngeliat burungnya Om Komen? Suka ngintip Komeng bangun tidur. Bukan, yang ngintip kamu ya? Heeh. Dia kamu nggak suka pernah ngintip ngintipin yang ngintip burung. saya. Iya. Saya yang suka ngintip burungnya Komeng. Betul. Wow. Soalnya burungnya Komeng kenal sama burung saya, suka ngobrol. Nah. Ya. Ya. Emang kenalan Diminum dulu, diminum. Teman. Bentar. Bisa nggak tahu diri nggak sih? Nggak usah diajarin, saya tahu diri ini duduk. Ya udah pantas-pantas duduk aja lah. Gue yang bikinin air. Udah main minum aja air orang. Ada lagi. Saya sahabatnya, ini pacar saya. Iya. Aku ada pertanyaan Kok lagi. mau sih, Mbak? Ah, itu dia saya juga bingung masalahnya kok mau sama dia. Silakan minum. Mas, aku ada pertanyaan lagi. Kalau Om Kom Saya. Iya benar, mendingan kita gini aja, kita kasih tahu tujuan kita Iya, kesini tuh mau tujuannya ngapain. ngapain? Iya deh, jangan Oke, susah-susah mulai, deh. mulai ngaco deh. Mau numpang nginep? Maksud lo? Numpang enggak, emang sini hotel apa? Ya, numpang, gua ditaruhin ginian segala, tau-taunya mau numpang nginep. Emang lu yang punya rumah nggak boleh? Lu juga di sini numpang? Iya juga sih, tapi kan Saya sahabatnya dan sahabat saya Komeng itu tidak akan melarang saya nginep di sini ya. belum tentu. Belum tentu orang belum ketemu sama Pale sendiri. Ya udah temuin. Iya, ketemu Om Romeng dulu. Tapi Om Romengnya Tapi bukan romeng. Ini lagi. Tahu emang nelpon kena Romeng. Pokoknya saya sahabatnya bener. Ah, mau nginep ngapain? Mau nginep. Di sini kalau gitu kena cas. Ya. Kena cas. Bayar. Berapa bayarannya? Mau per hari, per minggu? Persekot deh. maksudnya lamanya per hari, per minggu, per sekota. Ya, terserah saya yang nginep. Pokoknya, Ngapain? Ya udah nginep pokoknya aja sana. setiap harinya harus bayar 100.000. Ya pokoknya kalau saya nggak boleh, kamu semua akan dihukum. Itu Iya, belum benar. termasuk PPN. Iya. Iya, pokoknya kalau nggak ngikutin kemauan kita bakal dihukum ya? Ya dihukum. Oh. Hukum apa? Hukumnya hukum cambuk.